Chwrangsalo Anti Drug Awareness Program Panjaham Rwngnokni hall o songchajakha. Songchanairok wngkha Hepatitis Foundation of Tripura. Aro thangwi nograi wngwi manjakha Tripura Medical College ni Doctor Pradip Bhowmik, Korbukni SDM Sanjoy Jamatia, SDPO Gomanjoy Reang, social activist Bishal Debbarma, Korbuk Vice BHC Chairman Pranab Tripura, ex MLA Priyamani Tripura, CMO Kamal Reang, SDMO Dhanamani Tripura tei Korbuk BDO Devendra Das akoso. Beloved students এবং এখানে যারা আশা কর্মীরা রয়েছেন, অন্যান্য দপ্তরের কর্মীরা রয়েছেন, we are very lucky, আমরা খুব আনন্দিত। আজকে আমরা স্বাস্থ্য বিষয়ে, বিশেষ করে যে হেপাটাইটিস বিষয়ে বিশদভাবে, বিস্তৃতভাবে আমরা আলোচনা শুনব। আমি শুধুমাত্র এটার মধ্যে বলবো যে আজকের যে আলোচনা, এটাকে আপনারা খুব ধ্যান দিয়ে শুনবেন এবং শুধু আপনারাই শুনবেন এটা নয়, যে এলাকার আশেপাশে যারা আসতে পারেনি, ওনাদেরকেও আপনাদের যে আজকে আলোচনার আগে এবং আলোচনার পরে যে আপনাদের অভিজ্ঞতা, এগুলি please share to all the people, those who are surrounded you. Joubon, chini je upcoming je chini generation rok, jotono thwi painai khe chwng sob somoi no khai tini bo phaio ekta, tini phai just ekta chwng mata khai phaio je seminar bibhinno society bai bazar, market, student, chwng para mohalla thangwi chwng drugs ni against sa phaio, society no involve khaio, tam bagwi hingke chwng boni against sai tongkha. Chwng saimaio, drugs jokhon chwng chakha khe drugs mane tamo? Yeknaima, bishes khe chwng je yeknaima, je suchi bai yeknaima. Bo wngkha khe chini tamo mane swabhabik je chini chongmari, swabhabik je chini chongmari abo swabhabik wngya wng thangnai. Akhe tamo wngnai abo borokni siro se mario bo chini Bronx jago police rok bai. Kintu tamo onek khetre o chwng abo ain katal katal sokphaio, procedure katal katal sokphaio, abagwi onek somoyo chwng chini phano ekta police ni phano kisa chini phano ta katal bai babo drugs chwng bibhinno dhoroner drugs jeta bishes kore brown sugar bai chwng jeta khailaimani chwng court o thangwi onek khemo chikon chikon wngkha khe yok thango borok. Mane tamo bini quantity kom hinwi onek somoi yok thango. Quantity jokhon kwbang wngkha khe chwng borok jail o ma habo. Onek somoi kintu chwng jokhon tam khainai chini jonosadharon bishes khe chwng jara ang koinai borok sakhi riya kha khe public sakhi riya khe o against thanaini drugs, drug peddler, drug bebsa khainani against chwng sarakya. Tam bagwi hinkhe o norok jodi public thangwi kono sakhi riya khe bo yok thango tamne abo khe police rokno sajago. Tam bagwi chwng bono hai khe ma ang tamo bisi kok kok khe saya tam bagwi hinkhe bo saka hinkhe 5 ghonta o paiya. Tam bagwi khe drugs khe tamo o sudu nuk khongya o para mohol ni borok bono tongmaya chamaya wngnai bo tamo nai nokni khoknai nokni rang khoknai nokni rang khok jokhon paimani gram no khoknai rubber khoknai obo khainai tam khainai crime khainai bo onek khetre crime khainai. Tai bo chini SDMO bai to sob somoi chwng salai tongo, bono chwng bahai khe reduce khainai hinwi. Bi aste aste tamo ekta situation o panch jona soi jona yaglai borok chwrai rok. Rok kormo bo kwbangma. O swkango 3-4 din swkang se soi sat jona romkha. Ang phaiwi rogo romya romya bono plai 73 chwng rohorwi court o rohorkha. Court o rohorma bai wnglak, sudu ain bai wnglak, romma bai wnglak, awareness nangnai chini. Tam bagwi borokno mwthangna nangnai, sabo bai society involve jotodin porjonto wngya, society o je kaisa chanaino jodi jotodin porjonto chwng kiri tongnai, etodin porjonto drug no chwng control khaimaya wngnai. Takhurok bukhurok chwng chinta khainai dorkar. Tam bagwi o bini nukhung sudu, je drug chakha khe bini nukhung sudu khotiya. Chini jatini bagwi khoti, chini korbukni bagwi khoti, chini state ni bagwi khoti, chini rashtroni bagwi khoti. Drugs tam bagwi hap, onek khetre conspiracy, chini sorojontro khaibo do, chini chwrairokno brain collapse khai, school o hapri man khe kaisa kwnwi chakha khe onek chanai. Tam gane, abagwi ang, aboni bagwi tam sanai, o bini kaisa kainwi chakha, taibo chanai, taibo chanai, taibo chanai, chanai hingke ai khe se sobo. Waisa chakha khe drug aboni tai phaiye bai khuk lamaya. Tam ma lanai, abono reduce khainai khe bithi bithi se ma chanai. O waste center ni protiti khetre tongo chini. Abagwi takhurok bukhurok jara student no ang koinai, drugs theke judara judara no obo tongdi, drugs no khai khe buma buphano sadi, jara buma bupha gramni borok phano jodi norok manya khe police rokno sadi chwng thangnai. Chwng thangnai awareness khainai. Sudu arrest khemo wngglak. Main focus chwng awareness ma khainai. Drugs chai ma sanai abo chwraino. Drugs chakha khe bini thwi komenai. Bini tamo wngnai aste aste o hamya no sokbai thanai tamo HIV positive wng thanai. HIV positive jokhon immunization bini kom thanai, tai hepatitis bo tamo bo hap thanai thwi sinai bo. Abagwi kaisani bumani khurini bwsa jate jibon ma tongya to, aboni bagwi ang koinai, drugs ni birudde chwng joto society, chwng joto sonmilito bhabe, sudu police no naisuk to wngya, sonmilito bhabe chwng abo ma khainai. Thank you jotono, ang bo aswk sano.